Ja näpukohe sa ei saa ju sõtid veidu. Ja sul vassus ära, kui sa võtad pikka, tuu vassib ära niimoodi. Aga siin on ta kimmas ja teatav summa niimoodi ja tekid ikka selle keeru peale. Tam tolle jaos. Aa, meid on äkki palju, kui mina murtin peadekad, mingit potikaanari riputanud. Ei, ei, ei ole, ei ole. Et noh, ausalt niimoodi, kui ei tea, ei oska ja, mingit vastu arvata anda. Mudeldan see, jah. Aga no mis? Kartulid saad kaarte kartulid ärsest ka saate teha selle. Õunu või kartulid niisi. Ta on ka juba kõiks ammu ette ütle küll niimoodi. Aga toom jah, kapsariiv on seal. See on ju rattel on kapsariiv. Jah, see on ka kapsariiv. See on ka kapsariiv. Mul on niisugune vana olema, kus ma nüüd teen. Ja siis see on jah, niisuguse on olema. Näed, ennem sa rääkisid pesupesemisest, näed, on nüüd to pesu, to künaga, mis vale pidi, näed paremal poolt, et oleme to kulda. No jah, muidugi pesemise jaoks, see on ka hullu ju tuu siis tähendus. No to on vast juba tulle nagu triikraua eerlane või noh, tulle ka näed noid rulle. Tehti seletaks. Võib-olla jah, jah, tuoga või olla. Et lina rullinud. Aga tuo sama on, mis hilisem näed, kus sina oled pesnud, et tuo plikine toom. Aga meil oli harilik, millega või pesu pesemi harilik laud oli ilma selleta, oli pesu laud. Noh, sul oli üldse neil. No neid pesu palisid oli ka näed, noh, toom nüüd vist juba uuem variant, eks ole, et noh, tot ma mäletan, kui minu vanema pesise. Jah, kahe keski, selle ongi, et ta on niivõrd suur ja iga talus oli suur pesu ja ütles, see linane pesu, see on ju, võtab ruumi ka, too ei ole see lii, et ma pisistan nüüd see väikese pesu kokku ja toom, aga ta on ikka kõva. Minul oli vanema antud paar seda lina, päris linast niuked ja ma murtsin pead, kuidas teda vanasti juudi pestas, et ei võtnud teda masin, ei saanud teda mitte millegi ka. Aga mida sa rohkem pesed, pehmendas läbi. Jaa. Ta oli täpselt sõike nagu, no me ta oli võibolla kangast võetud ka. Ta oli täitsa uus nagu nii vanaema. Aga tal oli sõike värv oli. Ei, no loomulikult, ta oli ju pleegutamata. Ja kui ilusas valgas ta linane lätt. Täitsa normaalne ilus. No nii, vaata, mis sa veel näed? No siin on nüüd ütleme juba 60, no nii, tubakavärk. Kas sa, no sa ise suitsumees ei ole, aga tubakavärki näed siin on ta. Aha, tubaka lõikamise värk või? Oota, ma olen ehtar. Muidu me oleme päikud. Noh. Tõda ma juba. Siin on hea, et võetakse tubaka lehed niivisi ja siin siis lõigutakse see, mis ära pargitu tubaka, siis lõigutakse seda niivisi. Kus te kuib? Niivisi. Järjest niivis väikseks ribadeks. Siis võeti, kui lai oli, siis võeti keerati jälle teistpidi ja sai juba ära ja ribad niivisi. No ja siin on siis see tubaka kott, mis ühes kanti. No siin piibul, siin on piibul saba taga. Ja see läks ka siia kotti sisse, see piib ka ise. Et sa tavalt ei piibu saba ja seal kotist või välja. Et siin tubaka sees teda hoiti. No, siin nagu rohkem see. See oli jah suurem, mul oli väikene, mul on siin 5 liitrine. No võt, nüüd räägi tollest koorelaud. Ja näed, seal on ma rasvamassina ei kõmmitu kõtki. Siia panti me siis peima, et soojas pliidi peal. Aste soojava ei olla, aga no olenes tuud, misugust tuud tahab. Ja pandi piim siia sisse. Ja siin on siis niisuguse märgit. See vist ei tule ära. Tulebki. Näed. Siin on, märgit on nüüd lahti, näed. Näed, kaks auku. Ja nüüd, kui ma piima sisse kaldan, siis läheb piim maha. Aga ma pean nüüd keerama. Ma pean keerama, näed, ära. Näed. Teise koha peale. Nüüd on ta kinni. Nüüd ta ei tule piima välja. Ja siis oli piima peale ja hakkasi väntama. Siia pand nõuala, siis tuleb kuur, siia tuleb kles. Ja kui tahtsad elli, paksembad või nõrgembad, siis tellsid siit. Kui nii kaugele lased, siis jooksed väga kõvasti. Lase vähekese, siis just kuur paksembas. Ja nii saigi, siis sai kles. Klesist pane, kles pane hapnema. Tollesti kohupiima, koorsted võiju ja nii ongi see asi kõik niimoodi. Siin on jällegi see lihamasinat ja see on marjabless.
siin siis vana, kah vanembid masinid juba sai noh, taidliha jät läbi ja siis on. Aga neid oli eri suurused, kas sellel oli ka mingi tähtsus või lihtsalt? No olenes tollest, et ütla kui väikene majapidamine, mis mõtet oli osta, siis suurt masin ostati väikene. Meil oli mänegi viis nummer ka umbes sääne, kui see on. Noh, et väikese asja ei ikka ära. Ja, aga no muidugi, kes oli suurem palt, taheti väga palju rutteta ja siis oli see asi. Ja see on, mu arvust, see piima. Piima kaal? Piima, jah. See oli meil karja lauda, on alati niimoodu. Lehm lüpseti, siis näed, valeti piim siia sisse ja see tõuseb üles. Ja, siis ja, on näha, kas tõuseb nii kõrgele, on nii palju, siin on arvu peal. Ja siis näed, et kas on nii palju liitrit või nii palju kui piima on, nii kõrgele see tõuseb, näed. Nii, nüüd ütlen, nüüd on 10 liitrit piima sul siin. Nii, ja kui vähem, siis iga taheti proovi lüps oli laudaman, siis iga lehmakotsile panti see piim siia ja kaaluti otse kohe ära. Aga tõest kaalus ole juba hoosiaegu laudaman tuhu. Eraldi iga lehma piim võtta on see ikka väga tähtis asi. Nii, et ilma selletas saa kunagi. Ja no, pidevalt oli probleem, et nad armutasid vähem panda ja siis ma tihti lugu istusin oma kaaluga seal pukki otsas. Ja. Tui oli eri meeldus. Tuu oli ikka ja no, kaalusime ära ja... Lähti ja. No, niimoodi. Noh, nii. Kas sa puudu asjadest? Noh, küsime. Hoobis suure viiga me ei võta. Me natuke see pigistame teda. Nii. Üda voodilina võtame siis välja ja paneme siis siia. See ots jääb siia niimoodi sinna taha sisse, nõu sisse. Ja nüüd, noh, ma püstin selle käega. Noh, löö kõvamid ja siis kuuled. Vaata, niimoodi ja nii pidi taktis minema, et teisites tohi olla, siis olid iga lohakad tüdrukud majas, kes oskab pesu peseta.